Wiehnachten, dat bedüüdt Festdag. Dor geev 't ümmer veel un goot to eten. Un in Christmaand wöör dorüm jümmer slacht. Ik lees ok nu en Gedicht vör, wat dit en kleen Jungen fröher freut hett. Swienslachten von John Brinckmann. Hurra, nu is dat Fastelnacht, nu gifft dat frische Kost. Hurra, nu is uns Fettswien slacht, dor hängt he an de Post. Nu warrt dat en Leven, nu gifft 't Smolt un Greven, Kohl, Bloot, Grütt un Hackwust, Mett, Lever un Knackwust. Un Vadder schüfft sien Klott un seggt: He is dörch un dörch gesund. He hett keen eenzig Finn un weggt sien 175 Pund. Un Mudder seggt: He is sniekfett, dat heet mi noch ne Floon. De is fast as so'n Eikenbrett un so witt as Stutenkroon. Un Trien, de kann een in de Köök herümmerracheln hüren, de mööt dat groot Fatt för de Peek mit Wiepens noch afschüren. Un ik, ik müch, dat morn al wier, denn warrt tohachtelt Swien. Denn kümmt de Kettel up dat Füer, de eerst Wust, de is mien. Hurra, is 't en Leven, nu gifft 't Smolt un Greven, Kohl, Bloot, Grütt un Hackwust, Mett, Lever un Knackwust.